sandalye arkadaşlar. Böyle yapıyorum. Bakın bu sandalye. Şu sandalye. O sandalye. Bu bir emir cümlesi arkadaşlar. Bana bir kalem verebilir misin? Değil. Lütfen bana bir kalem. Değil. Bana bir kalem getirebilir misin? Değil. Böyle söylemiyor. Ne söylüyor arkadaşlar? Bana bir kalem ver diyor. Arkadaşlar bu bir emir cümlesi. Emir. Bu sandalye arkadaşlar. Böyle yapıyorum. Bakın bu sandalye. Şu sandalye. O sandalye. Bu bir emir cümlesi arkadaşlar. Bana bir kalem verebilir misin? Değil. Lütfen bana bir kalem. Değil. Bana bir kalem getirebilir misin? Değil. Böyle söylemiyor. Ne söylüyor arkadaşlar? Bana bir kalem ver diyor. Arkadaşlar bu bir emir cümlesi. Emir.